Rong asar kali atum aphan TVDC chairman kehok alo KAAC atum kepajir aret aputhak KARAA atum ning kangsamse lapen laso aputhak kepitang atum an aphan anta puthot che-en thulap nangji pu kehang padolo. Lapen jongsi che-en-e pute arni hot hepin Jakhong niphai 6 arni kachesong padoji pusi KARAA atum pangdaklo. Bonta laso aputhak MLA mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ardi pisi KARAA atum pen Jakhong niphai 5 arni chingki chingvai linsi KARAA atum akemang ateng pen kepachunpiji aphansi CEM lamchak chipidunlo. Laso ateng pensi KARAA atum tame kachesongji aphan puthot arni kehot abangke che-en thudetlo. Mate chesongselo pusi pini KARAA tiripi asai hem along KARAA atum pherangke amei aphansi pherangke amei pen pangdak ponthulo. Sarmai ahin pen pini itum chingki chethan pon alamthe lahelo je. Penap pen itum hunger strike doji pusi itum matha ponlo. Penap itum CEM sir pen kadokave council team pen itum chingvailo. Hunger strike abang do nanglo pusi nangjapo si labangso nelitum akemang pon alam, nelitum jitu alam ithom memorandum kipi pon alam aputhak do-an tame CEM sir abang nangchechaklo nangpachunpipo pusi, si laso abangso nangpachunpipo pu ajoine si nelitum kachikroi ponlo. Si alangli isi pen isi nangpachunpipo pusi alangli ta lamchak nangkipilo. Lapen jitu Karbi Anglong adang non jitu chairman, TVDC chairman kipi pon along tame alangli rong asar do-an aphansi pi ponpo pusi alangli ta sedak lo lamchak nangkipilo. Lapen hadak jitu member bang si do, halaso member along tame rong asar aphansi pi ponpo pusi sedak ta alangli lamchak nangkipilo. Lapen kachesongji pu amen pen KARAA atum kachesik ding pen kevangji atum anta vang nangnelo pusi KARAA tiripi atum pen pachini ponthu. Anparta kedamtang Vosik niphai 27 arni Dongkamukam along APHLC atum sit-in demonstration along APHLC J.I. Kathar pen kaningje pon TVDC alar ser 50 si nangneji, TVDC ke nangne pu aputhak KARAA atum pen J.I. Kathar aphan pherangke amei along pen pinrem pon. Kemang ason nangpachunpipo pu alamthe kipi pen ajok penap pen hunger strike doji pu alamthe abangke nelitum temporarily withdraw lo pini pen. Lasi kadokave rong asar aphan ta choningrilo. Penap pen laso hunger strike abangke nanglitum vang-ik nangnelo. Isi alamthe abang nelitum kaningje kangtung do. Isi alamthe kaningje kangtung do abangke TVDC abangke nangne stop nangji pu kipu. Laso element aphan abangke rong asar amei atum ke support pe. Rong asar amei atum ke support pe, lasi TVDC laso abangke pa-implement nangne, stop nangji. Ba kopine asong si paklem nangji, ser 50 ta kopine si klem nangji pusi kipu. Lahai ta concrete laso system abang klem thekthetik abangke nelitum ke support pe, seta nelitum abangke TVDC abangke execute longvek nangji pusi nelitum ke rong asar amei, Karbi Anglong rong asar amei pen ke demand pilo. News report, KTV News.